Hello so piu linaute da main ko naman sing huinam tunin zong iso pipau zon thangya win ahin sud o genthei ka hin kho kile zo ding hinam kiti thusim ngai numta lungsin umta khat anangai khom kin hite tun aman ahin sud bangbangin athusim langa anrut ki taw hite kane wapat katuple kana doi pi pen chu government service mua kanule ka pato kaji ka chato insung num ta alen khomting chu a hi pene husung hausa pu chapa changkhat ka hi ji chun gang bora kiti chu kamin abang jingin husunga anyau alenin e ko nau khat chu na hitai kapan seimin thang tu hin ke ka na laizin hununga himon khat to kane ya dammo vesin tabang ka to jong le ka khunung hin chun ding le kadin mun na hung ding ding na hi ji in pathin kisu mil hin lang lekha ha simin chule na panyau te a hin na loina gol hon abol khil om le na ngai dam ji ding ngai dam na nei lo chun izanin chingjong le angol to thakha hi ti in aina hil jing ji e ipi asai na hamla kai thei ji pun henge kati bo chu a jing e kanule kapan class 10 na exam ahoi nge le result ang pot zoka khu na ba dei zung ahin na ba dei man to na result ilop diu golwa khat e bol diu hi ati zilun in ke zong kathanup nalang ta hi ji chun lekha ka ha simin first division a pass ding chu katupi pen khat an hi to ke thana chun tiltam pi umjong le lekha bovin kalung alu ne class 10 kasim kum final exam kapi diu ko na chun i kho uwa in gup hung chon lut be diu hi tin kanun a hin se pi in ki zong katha anum hle jing in husung hlunna in tha mi tha chule mai tha ga mu kal chu kanga le hle jing e ka kho u chu lamlon lai hosa kho hlang in a ho pa uwa agil gil adang cha na wa ain zo jiu hi ji chun ka inu chu khumi ti ta lawa chun khosa khothlang ho jong om jing in dei choma a no neu cha ga khita khoma ne khom ti ho chu om theipon bu bel me bel jong minga mi gop in sung ho to akibang jing theiji kanul ka pa taw ha na zala chun class 10 exam chu dam sela chun kahin zotan kaloi ka gul ho to kakila lel hlewang wachun picnic kaman zo u azinga chun nikhat jong umbelo wachun khomi tele kanu kapa monum si chun inlang khongpo do ta e kalapat ka kho chu ka akal vet le ni dang sang achun tin in jong ha ki mu le ta e kimneu le aloi nun khopa ma chun thingti ding ana polhonin kimneu loi nu chu kamu kha lo ji chun nangla koi kho nahina tia ka do jing le honum phai ho a hin ti e ahung chang lu tha ho a hi chu ka do pe min nang hi ba kamu di hi za tu chung in lang hungkal kana hiti ngalel tan hebe to tin ka gel pai jing in kimneu chun komten cho ve in tu chung in lang nang do chu nom chen aki khel he jing nge ati e komchen ki khel lovin kimneu loi nu chun eilim zo a hi kimneu loi nu chu ka be chim thei te pon tui don ding ahin ke po thun chu kimneu loi nu avet to tui chu ka don pi pi le kana don chailam ka he pon kimneu win jong he min tui ni don chai ta chu ke ni don ding talo na tui don man kloi nu ling cha thing hu tan hu tang e hin tin ka gel le ka za jong achan alang khana ka gel kit le ka tui don chai ji a amin ka het lo ji chun ho ka se di pun alang khana ka gel kit le tui chu don be ding le ling cha thu chu ki het be dham ti po ka gel e ling cha chu anum lo sa san thing chu ka tan pi in husung kan zun lu tawe husung chu annom le jingin in tha tampi na umin in somsgi an lingtai keiding in wang kamasanga thingpunu hungchen lu chu ka ki pa na pen kha dai e keizong komsung niza zo hama pa na chun lingcha te na chun ka ga khulai lengjing pantan hinla kaloi kul ho chun lingcha to ki de chun en sei si pantawin aji chu khulai leng be set zilo ka hin lingcha te na ka che jing zia chu ginmo thei jong wang chu ka hi thowe thu chu angwa ki sei le tan kanun ain za do pha na chun
nikhat ai dong tai kin zong ka kingai hlun hilowa kin ka dei zo a hi dan phade chan ka sei pi in a hi le kanun min lingcha kho chapang pata a hinai insung cha lo ho a felin insung mai cham sim na injong alam kai ji e hinla na ki ngai a na kilung sil hlun a hi zong le chingthe in hosung mi tu seiding atame tin e hilin lingcha hi na tampi zong kai do pe in katha anom le jing e phat achi jing to kilon na chun ka exam result chu jingni kho a auding hi ta ji chun azinga school mana chedinga chun ka ki ko tai chizana chun khosunga jokhama ki sen ang omen khosunga yun hon kaina sung uwa ain kailu tawe kejong koibe bhedam ti a karom langa kon kalai dol lingcha pa ana hi e lingcha chu to anu in polanga hlasita a adin chu kaga amun ka vethei te poi kapa ang holim tan lingcha pa hi tu chunga thil so tabang hi ama sapen ai tapun khosunga anaki sen zingin avel avelin anaki ngai dame hinla tu chung hi phatma sa a kabol kit le pet pet nin khosung veng sung ot tange ti a aniki tep na bangin khosung outdo diu chu hi jinge ti a hen ti tai ajing ni kho jing ka achun result ka kila amasang achun lingcha te na ka khulai len le lingcha le anu chu hlasita achun anakap thlun e seidila ka hepon lingcha ko machun result nong kila loading ham ka ti le alu ape in ai don put poi sei beding ka ta lo ji chun kong kinung le tai lingcha ten khosung outdo diu chu ka gel theipun kalung gel chu anom thei mong ta poi school mon ka galhun chun ung kile lo thei ahi lo ji chun kong gi dan tai ka result chu hoi le jing in hinla ai ki pa ji zong ka hepui ajing ni kho in ka result chu ki pa thim lungni thim ta chun in lang khong kile tai alang khana chun ki pa hi zong le ka result first division kamuji a nule pa ki pa ri chu ka gel ki pa thowin hinla lingcha te am lo di chu ki pa na lo pen kha chu a hi insung chu ki pa ta chun kahin le zut le khomite kain toluwa chun anadim set win kanu insunga anaka me kejong ima sido thei telo chun kading den tan ipithil so hedam ti chu geljong ka gel nom poi kanun emu mo achun e ko in boypu napa jani hla achun jan sot lang achun pasal mili ahung win napa ina kon ahung kai mang win tu chenin koiman athu jong a khe ta poi ipi atite demo tin akap den tai seidila ka hetapon ka hetma manachun ungkile ki tante kap kam hin tin ka hle mai mai e ka kinep na kanula kapan ki pa ta ka result ananga lundinga ka gin cha chu ka na in en kilam dot tai ka pa thu chu ka khul kol wang win ka hemo mong to povin bonelo analo wachun kanu cha thuna chun kam thun tan ungkile ding chu ka nga thojing thuna hi hosung mi te chun na jong ki to thei telo wachun ka pa thu cha boi pi un ka result chu koiman izatna na pasit na ka feel ham ka pasit ham jong ekidong ta pui hosung ho supu mang hi ji chun hausa langa lam kai pa web chu aki khom jingun agam sunga chun he sa thi the he sa tawe ni khari khunu pi ho thingpo a chi nawwa janmang dinga jung te imlo ka palung dam sa chu ai mutawin hi chini kho chu ka ba dei ni ta hi kini hin kho chi dan chu lamdang ka san ka dingha ole noi ding ham jong kai thei ta pui lun thlin e chumin hin kho gen theina chun ei vai hlun pan a hitai kanu chun ka pa thi thu dol a hena pan a chun ko helo wa chun a hluji tan kho en he do ting le ka pa lung dam sa lang chu a hin tel ji e te ka pa sit na a hoile mi khop dinga ka pan ana sei chu akile ebe a chun ama zo in thinan mi a hin khom tan hin la kata san the hi la e kanun ka cheng a hin lai jin abang kam le khoilo wachun aluden jin o mimin pa inisung ki ngai na hi helowa iti lung molom lom na hi a thibi alum na him ven min thangin a result agalatai e khatwei be jong le na pasit hinam tin lang ga dong tangem hitula a hi nalup namun a hi pui nalup na agalomin ti ho kanun an seido achun hosung mi hole angki khom ho chu ami li su lo a umpui ha ka kap do thei chu hileng ka do ding kanomin ke jong kalunggel asan warji chun hoilo wachun ka to namana chun kana hluden jin khongkha to to le ka palung lang chu ka del tho ji tai kanu to ka palung chu kai hlun sa sa chun damsunga amian mu kit lo ding han chun
in sunga kona chun eput do pi taw ve in sung chu thilelo be a cheng banga chun athom hamhle jingin kapa ki voi do jingwang achun hola che hungkinung le ki thok thok ding banga chun kalung gyala kine na kanai jing e kapa ki voi do kal haptan nilang achi tan hinla kanu chal hona chun an ne jong kam khalun poi jingka khat kanun boy nata san alal wal hi tai hungin bu ne hiti atin kalup na akon e kai thovin anchu kanelun e bukane pe thuna chun kanu chu aung kap do kitan boy na pa helai a hi tozi a ke hilai a hi katova na hungding thu kana seiji thun a hi tin hong kap za jingin seidila kai tapun akilem to ding be chun ka kapten hlun tai alang khana khusung ho spu be hi ta ji chun a khial dinga chun ka paneu chun a po dinga chun dei sa hi tai kanun jong a phat sa in khosunga ho salang lam kai ho chun seimin thang hi tu hin khosung vai pathei a hi lo lai to ki to a ahin po thei to ka a panewin puntin apan ana seiji bangin vai pathei ong hi tin aman apo ding a hi tai ti achun kilol na khat ase movin kinjong pha ka sa to klona chun soi kaga ki khai e alang khana thlengcha te chu ho a do ding a hiwin thu kitan sa chu not tha min a umtan kapan hausat ana po a khosung semang pachong kileng sa hoge in ain khial taw ve kapa chu ipiji pe na ina thapi wa ipi to khel hidem chule koita ham tiwa chu ka do na hi in kanun la hepun khosung mila kadop lam lamin a hekit poi kalung gela chu ka do le tha jing ding chu ai bene hiti chun phalani kho chi jingen Christmas le New Year ho chu kapo ma chun khan mang chai taw ve ka school kai khompi ho chun school mun lang azun pan ki tawin ke wang chu lungboinan kadime kapaneu te chu kingap sung thailo ke hon in komong monga ka gelwang wachun amuhon egel thei povin aji chu kapa apa kapu chun jini anane ya ajimasa cha chu kapa na hin anyaw lai wa pat kapa chu anamunam lo saw a hi dan chu kanun nikhat ai sei pe in hijong le kapa bang aka gel dinga chun jong ei hile kapaneu te na kanu kada hla a kin lekha sim ding chu ka gel thei lu ji chun kanu to ina uma lo bol dinga chun ka ki gel tai lo chu khan wat pan tawin ka bol kha lo ho chu khan bol pan a hi tai khosung ki pu chu achu momong tan zukham nom akhamin tas kap nomin akamin ho in kai pe lepo akidel a umtan khomin pata mi sei phat kho chu tunwang minui sanin a umtai alang khana thlingcha ko ma chu kalung sin a thu kalel hi lain lungla kalung sil le ji chun san khar khulai lenga chun ka gachi tai ka upa keidinga kapneu chapa jong chu ana thove tlingcha hopi ne ding pha chu amlo ji chun chom khat ka tovin khongkile ki tai kaga khulai leng jing in ka upa amlo ka le committee adim se ji wachun ima ka seido theipun hinla ka kipa na khat chu hlingchan thu khot ka seino ma hi a het chu a hi lekha zo seidinga chun lekhan ka sonen kimnewin ine pi dinga chun ka pitai ajing nila chun kimnewin lekha thot don botna ahin choiding bo chu khal tui banga chun ka nga jing tai ka kinep na banga chun ka nga cho hongtan ke pa ta kaga hon le hiti hin akisune he min nihilong si jin ka kipa e gen thei ka hin in chen lo chen dan jong ki banglo hin he chi ho ka gel ji ting za chatnan ka dim ji e hin la kin jong ka hin nung si jing na hi lailang tampi hongleng ji jong le ka ta san zo ding om pon chule e ki pa sa zo om poi nangin jong nilung sit ka hin kin jong nangen nilung sit bangin kan lung sit ne hin la helal boy kapneu chapa atin a hi ama in so na pat ai zo la hitan hin la midang to ka kilong sit ne kana ti pi in nakingai pi pa ka he do ni la ka tha ding a hi itg in anzo le na ho in sung ki ka boy na simbip ka hi ding ham tin ka gelen ji chun lung sit le eng ka ting nangin jong nengai le jong le chun kilong sit hin kho mangkhom ding ha sai ni ngai damin keima lengcha ti akisun le ka thot chu kamu mo chun akipa to alunghan ka komen umding dan ha sa ka sai lingcha kalung sit ane hesa kanu ko ma ka sei le lingcha ko ma chun no lal boy to kilung sit dingen seitan azule boina
hi khan te ai ti tai kin zong lingcha chu ngai hle zong leng kanu sei chu phazo ding ham in sung ki ton ding zo deije chun lingcha chu lal boy to kilung se ding chun ka vai hla tai alang khana lo hlo lai ong hitan kalo thun chu agam thla ji chun kanu to lo bo ka ki den hlun tai khusung chu ka ngai ji walin abang le kalo bu ko ma kem ki do achun ka tozin lingcha ngai nan kamau ji e zan khat kamau jing lai a hin kanu ana khosi jing chu anat nan a hin lel tan eki thopi ding la ampon ana cholel war ji chun zan khang jang vai achun khusung langa khain pulu tai in konglun hun le mi ani mo thip chet jing tan ka paneu te su kha ding ka tin he paneu kanon kanu in anat alel in lova kun khain po in to achu konglung be me tia ka ga seile einalung han khomin zan khan nunga angol ngap ngap na him jingka zo le hong benange e hin tivin alung na le lung han to ko ma chun ka in lang chu ka zun tai in sunga mei ti ding to lumna phading to ka boila la jing pe na chun gel phal over chun ling cha le kim neu ong lut hun in zan sot nunga hong lut ai lhun ji chun ole ka gel pe se ji achu kamu nga ma hidem kanatin a hi wangen kanu to ahong keu wa chun ata hi chu ka hebe me tui salum om thunin pon ho ai pa pe thunin hi chi ho bol ka thun chun klel be se ji chun banglanga ka ga lup le kan imu miltan mangkhat kamu e kanu chu to kapa hlana chun ka chi thunin hi chi achun kanu hlaje ta chun akame mi min pa ven neida hla zo thuna pat hin khonop na kiti ka to hlon poi boy pojing jong school ka kaisa zo pon ade angai jingjong ka pi zo poi ke jingjong ka hin kho again the waltan nang nom na a pa komin ka hin kho eila pi hlon dingen hin seitan tin hlaje ta chun akame kamanga chun kanu chu kapan e hung pui do pi tan lungyal nei lobang achun kachanga chun en dal hlun tai thasita ka le kaung kap do in kaung king khang e jingka ne dan pungkhat ma khailang ne hitan kim neu chu atau na a analu hlu di denin lingcha wang chun kanu kyang ho na sot pi e kanun paudo lel sa sa chun boy pu lingcha hi hung hialin a khop wal ding a hita e nei mut lo apat e sot pi e hitai a hinti achun ka ki palamin ka hial di ka ti le ahung lung hangin nang nu le le nahi sa na chu ti ki phatlam ham aju ting kaga imut sanding a hi tin to ta to ko ma chun hen se e ka ki dai dai lun le kanun lingcha boy nei ngai lu lun ji in ka ki pa le jing e tu jan chu nang ni hung lun hi le chun ka hin kho azoni hung hi tan te tin a hen se in lingchan he no kin ka to ding alom ka to a hi ti chan be ma chun adon punin kanu akyang kham ho adam mo ho tem khat awal pha na chun lingcha jong ki chol dinga chun asol tan kin jong lingcha kai ki chol do tan ke ka imon hi tan a hin lel kit be se le hin su khang na nge tin imodinga ka sol le andom pung san pon ai monom lo mong na hi le koi sol kho na hi etin ka sol ta pui laiza ki henung zo hama chun lingcha chu to tha khana chun ka to khom ki hlun e amel chu ka ve ji ting lungmung nan ka dim jin a o ka za ting ki panan ka dim ji e hemen nei ve dan chu ni mu kha lo abang jing e tin a hung to nin kin jong a hi poi hling ven nangai na in sun le zanin kamau jin zan ting jong le imomo in kem chunga nangai nan kamau mau ji e tu ta bang ai to khom ki ding hi kan gel pha poi namel chu kamit la a uma ka changa hin kho ka hin man ke ting namel chu kamai a abe den theina dinga ka hin vet zo a hi ka ti le ame thli wal set chu abeng no chit chet lai achun ahung lung la in ami thli chu ka thi pin ka hlem e ka chunga ahung ki ngai jin hemen namel mu lowa hin kho kaman ji ting ka ta sa hi logau ni lowa hing to ka bangjin lowa kon khat ve ve in lang nong pha jap ji a ki mo to ting nangin ni hauji hi zong le chun itile namel ka mudam tin ni tinin ka nga jing ji e tu jan jong chu kim neu kaga kitima nalo umna chung di ka tile na inu light awa pha na konglut pa thun a hi a hin ti e kin jong ai poiling cha na gel khil a hi kain hauji lo na chu kaulal boy to kilung sit nei ta ji a chu holding kanop ji wanga khet mo sa ji ka hi ji bowe
katil ang lung hangin nangin helal boy to kingai jin nati mana chu ka kingai pijing diham dongma jong ni ane e tua kilongsit sangin kingai lo chu pha ka se joy lungjong kalongsit the mongmong poi atu se chu zo pa in hemin kada ka chamlowa kitchen pd18 hitiji achu kapu te langa lekha atha a simdi to ko ma jingle chi ding kati a hitai a hinti achun seiding ka heta poi elung si je chun ka ke pa in eida hla ding a hiji chun ka hla asi kinjong ka kol cha ten tan tlingcha chi da theila chun ka ti hinla nangbe lekha pati an simdi apha in nachi de hi jong le gen thei khei ne hin lung si jing hi hai milti hin hi in o katile hemin neitil khojin ka ki pa e thinan e khen tilovin ki khen ki ta po hi te ong nangjong min episode jong le longthla lovin e nanga jingin a hin ti e jingka nedan lilam vel ong hitan thingcha jong jinga kalsong ding a hi je chon aloinu kimneu asu khangin achi pheilhun tai jinga kon thingcha mel mulowa hin kho mankit ding chu athi ding to ki ba sa in hinla chilo the hi pui jing ni kho awa chon thingcha jong hong ki gudo tan khomiten kanu dam lo ahong be ovin kinjong kopam chan chu ka ga tha e eida hla de chu ka gel the hi be jingin hi jong le chiding hi ta ji chon ame tlilung chu ka thi pi in ka puma chun thingchan hemin namial muluwa chum khat bon kim theilowa kom khat ling set lang namial muluwa umding kanum pui leilung sit le chida eng kating lungtup morso ta hiti a hintin kinjong a hi pui lingcha I chapang zemin nangjong lekha na hinsima ke ima hi zongleng nangbe enu le palungtu morso jutan katin kanai sun ka khut jam ka bu chu ka su thlain ka bo pi in ka khau hi na hitai katin na lekha sim na hung pan tho in lang lehin ha gel ji war hi to ong nong kit ding kananga jing ding na hi o katile kap thim noi tim pu machun hengi a hintin ami li pu machun kam sanglang thuna kimneu le anu chi chu aga adelin ke jong kong kinung le tai kanu jong anat oldom ta wang chun chile wa le thei a hilo ji chun ka changse achun lo ka kun jin abang kom le lo lai achun ka maujin angol to ka kilo ji e komle la achi jingin Christmas le New Year ho anaitan hejikuma hin thing akiman le jingin hinla thingki manchu ki ho khodinga chun ngolna ana hi zoi hosupu kapaneu jingjong zu akhamin holaya akisen jingin komite chu aneu alen omlowa chun kamna theia angul gam thawve gente eki ji chun kewang chi ho bolding chun kilom ka kise zopun hinla kajudon lo ji chun kaloi ho tampi thenin kom jing e kanu kha be kom adam moting le klowa kon kilometer somdilenga a gamla saijang chan chu thing ka hin pozin idu ingai jingjong nelowa chun ka sumu chasun suna chun lo hole in sung thil ka chojin ka be komle nule pan ha sata school in kaisa lai ho chu lungin alang ji e komiten gari achun thing kai jong leo kinwang kai dikham kanai lo ji chun thangsit na le lungkel nan katim ji in o kapa hi damna lai hile ki ho in tol in jong gari kinga intin ti ho kahin gel do ji teng hlasit nan katim ji e khatwe vele o genthei kahin kho hi kile zo ding hinam kati ji e lingcha jong ka hu pi kha tapun aman jong e hin ho kho pui aji chu afan jong ki choi jong le network kit lo a hi kum nilang achi ta ni kha ni kloi pa james in bai jingle lingcha hong ding a hi tai a hin ti pi in hinla hichipa hin ei dai hin te tin ka gele ata ba chun ajing ni khol lingcha kum nilang cholowa kam zo thuna chun amel kamuta ba in ka ki pa le jing e hinla lingchan ei mu chun nidang to abang tapon holding jong ego tapoi kalunggela chun e amho to ale khathim hitawa 80 kya bet bot jinga mila hodi chu eja chat hinte hinla kum hizat pi kinga a nadam dam hinam be jong ti the a omlo eida thla le chu ka thla ase thowe ainuwa ka khulai lengjin hinla e ho pi kha tapoi ka thla sin chi jong ka chi tapoi nila khat badunga kisela ka chi le kim neu jong
askul kay na akon ahong doin lampia kakimotuin kimneu zong anohai mongmong ta e kimneuwin as hemin nanohoi tane e lingchan namule chunwang tin e hindain kinzong kohoi bahiza emu a hodi zong e gut lohin te tin kakidai lonin lingchan lekha e hin thot choi pin ke zong in luna lupna chunga simting chu kanga le le jing tai ale kha thot chu ka simle kalungsit pen hemin tama ikimutu teizin patin kain thang va e ka chi ding ko na ine waila na chang chu tu ni chanin milti kanei theipun kale khasim na injong nang ding hen tawna kain mangjingin chule kanu hong ting na gen theine thu ho ase jingin atu se ho jong ngai theilovin lunlin kalong ji e laidang tampi hongleng jong le kong kile kin na lungtup imol so ti bo chu kanga lelin tun kong lungtai hinla hemin kanei ten hungthum ding 80,000 kanula ka panjong apat sa ding ka king chai hinla nang to ki khena hin khoman sangin hursin ding kanom joy kahin kho hi nang thu thu hi tai nang khonin aume kana sei sa bangin deilung sit le lungtup molso dingin kanga jing e na khau hi sa keima lingcha tia kisun kamu achun kalung aboyin aji chu mi cha ga ki pui a gen te thu sa ding chu kanum pon them khat jong kim lowa eina lungsit jing chu pa jong ki pa in chom khat khungai te di hite te ki ding chu azula nei ten hungthum u hen lang lingchan kalung sit lo ji a ka pui lo hi tin a gel ka dem ti hopo ki gelin hi ji achun kanu do ding achun ka gel tai kanu in jong pathin thilgon hi zo tante gente hin ko kile na ding zo hi tante chinlang ki pui tan a tai kanu se bang achun james ka khopi in lingcha chu to lung tu mor so ding achun khosung chu kada la lhun tai lingcha nu chun e phasa pi in hinla hijana chun lingcha pa chu ana khamin kanu ko ma ne ki tomin tha ding achun eina hwale kadai pen le kangai pen to ka khusa te lo zawwa hin kho kaman hluna chu hapta khat lang hitan ni khat kaloi pa james a hungin kapanyau khosa in anat alela eko ko jing a hidan SAP lingcha chun azole ekhen unti tin khosung chi de nom pon hinla thinan ekhen tiluwa hi hen loading ka hi hlun chu ka sei pin kholang chu ka zun tawe kain wa chun lingcha to kanu anadam do chu ka da la in kapanyau te in lang ka del thojing le komite anadim set win lingcha nu le panjong milin ta ta chun ai nevelun e kapanyau chun ei mumu chun a kaptan ka khut chu atu in boy ka khil na ho ningai dam te tejin ningai dam zoding hinam tin ei dongi ka don bonin he panew ipiji angai dam thum na him keizo in ngai dam ka thum ti do la hi ka ti le ai poi poi hosan hi kei chun hin kho sangin thu pi zon ka gyalin hosat deiji ana pa chu mi kana tha sa hi tia en se chun kalungsung tinga kisun abangin kum hizat kanu to gen the ka thu chu lungin ahung langin ka wojang jong anan seidi jong hemo in ka ome ka pathat ka do do la tha dinga kiel chu kamasangalum thiding kon ka panyaw mama ahin o kain kho hi itimong mong hiza aha salang bo ka tu ham ti a gyal bo chu ka bol thei pen a hi alang khana bol khel ta jong le mizo si masanga athi mona athi de kona phone ka ki pa zoi ka pan ai ni hil no chu lungin alangin seithei mo sa sa chun ka puma chun ka thamonin e he panyaw he chopo chu seita hin achi sa chu achi sa hi tai kapa jong khat ve hi jong le ki holimpi thei hi le midang sanga na panewin kahin kho ala chu kalung among zoi tin te na chi a nikimu to lun ting na chapa seimin thangin engai dam hi tai pha chi sa ho gel do ta hi an ti pi zon tin kalhamon mai ma e kapanew chun lingchapa ko ma chun ka chapa hi na chanu to ki cheng hi an hian hi be in o ati chu asei chai mai ma in kapa ban na ka ki ngai na kapanew in jong ai da la tawe kapa thi ni chu avel chun lungin alangin o hin kho gen thei ki tu chim se sa chu avel chun aung lung kin e kumtam pi achi tan kapanew athi zowa pat hausat ka po na jong kumthum aling tai patin lung sit in kapan hausat ana po lai a sangyen in atam zotan ka in chen jong adet tai chani pasal khalat na mai khat kanai jin ka khonung hin chon thei dikhat pasal kanai ji in
ke pa le jing e hin la thling cha pa chun khat ve khamjin ka chanu le khasim lai nana ki chen pi tin e ho sal jab jab ji in thling cha le anu aki thoji hlunin a pho ji hlunin kasala la zap zap ji na lai uve tuni chena ka ya thelo chu pg a thling cha le khasima ang chu nu nga chu ka ho jong le e don lova iti kana ki chen thelun ham ti pa hi a hi pe ne thusim a ki chai tai thusim hi ingai no male lung se ta in like share subscribe in bol chi pi ki diwin kong tau kin en hi apan ananga kin u hite